Таңнұр деген танысыңыз болса, осы видеоны жіберіңіз. Жасанды интеллект Таңнұрға ән шығарып берді. Қыз баласы емес, ер адамға арналған, өйткені тексттің барлығы ер адамға арналған текст. Давайте ер адамға жіберіңіздер. Таңнұр дезім атып шығар қасымнан, қорқақ едің жылай бері жасымнан. Бұл өмірде жылай берме түніме, жылай берсең шаш қалмайды шашынан. Қорқып жүріп көрінгенме көргенде, айырыласың алдындағы асыңа. Тек атыңнан қорықпашы бауырым, қатты қылып қыса дағы тасына. Таңдор тұрдыр, шаппа сенің қорым, ұйқып біріп бір көрмесі сұр. Таңдор тұрдыр, шаппа сенің қорым, ұйқып біріп бір. Маған тіркелген болсаңыз, комментарийға өзіңіздің есіміңізді жазыңыз, біз сізге ән шығарамыз.